Okay, hi everyone. So today video we're gonna cover on subtopic 3.2, conservation of momentum. Okay, so as we know, momentum as previous video, we know formula momentum adalah di mana mass times velocity. We can see from here. So mass in kilogram, velocity in meter per seconds lah. So anything objek yang ada mass dan juga velocity akan ada momentum. Okay, so today is gonna cover what is conservation of momentum. Okay, ni adalah teori lah. So kita tengok by definition dulu. So the total linear momentum in an isolated system remain constant. Okay, senang kata kita nak cakap, kalau erti kata mudah adalah di mana total initial momentum adalah sama dengan total final momentum. Okay, kita tengok dulu by definition kat sini. Keyword dia kat sini adalah di mana isolated system. Okay. Dan juga linear. Okay. First of all, kita tengok linear dulu. So linear ni sangat penting lah. Bila dimasukkan dengan linear dekat sini, sekejap. Dekat lain. Apa yang dimaksud dengan linear? Maksudnya pergerakan tu adalah linear. Maksudnya dia sama ada bergerak pada pasti X ataupun bergerak pada pasti Y. Beratas ataupun bawah, sama ada kiri ataupun kanan. Okey, ini adalah pergerakan linear. Kalau kita ada angular momentum, okey, dia akan jadi lain lah. Dia dah akan ada sebenarnya definitionnya lain. So ini sangat penting fahamkan. Tapi untuk subtopik ini kita syllabus macam ni memang kita guna linear momentum lah. Okay, in an isolated system, apa yang dimasukkan isolated system ni di mana? Okay, isolated system samalah dengan arti kata lain, net external force adalah zero. Okay, bila kita cakap pasal net dekat sini, net ni adalah total purata. Macam kita cakap tu, kita nak kira all masa chapter 1 itu, banyak kita nak cari dia punya net ataupun mass total kan. So contohlah ini, okay, ni mainly kita akan cover pada chapter 4 nanti. So kita tahu, okay, nanti an object nanti single object. Okay, ni contoh objek ni tak bergerak pun apa-apa pun, okay, tanpa ada stop. So with the object itself, dia akan ada dua forces yang memang by default memang ada. Sebab an object mesti ada mass. Contoh kita ada mass dengan contohlah 40 gram ke kan, berapa kan. So bila mass kita ada force, nama dia satu adalah gravitational force ataupun wake, nama dia wake forces in Newton lah. Unit adalah Newton. Okay, sebab forces. Satu lagi memang by default kita ada adalah normal force, yang memang terhasil daripada dengan wake dengan force mesti parallel di atas satu bawah. Okay, ini memang by default. Memang secara objek ni memang akan ada dua forces ni sendiri. Okay, bila dia cakap dengan external forces ni, okay, maksudnya sama ada kita letak velocity atau kita push, kita tarik ke, ataupun ada tali yang menarik. Okay, macam ni contoh kita ada satu ni kat ni mana kita ada tali, rope. So kat sini contoh kita ada tension actually. Tension ni nanti kita cover balik dalam chapter 4. Contohlah ni external force lah. Yang satu lagi kat sini kita ada kita tolak dari sini adalah velocity kita. Ada pergerakan lah kat sini. So kita ni panggil external force. Okay, di mana dia dimasukkan external force ni, maksudnya total forces yang dekat sini awak tambah semua akan dapat kosong. Maksudnya contoh tadi kan, yang ni kita pergerakan dia tarik T ke sini. Tali ni tarik ke kanan, yang velocity ni dia tolak ke kiri. So tapi pada forces yang sama, maksud Newton yang sama, contohlah dia tarik kanan ni 20 Newton, yang ke kiri 20 Newton juga. So kalau kita tambah dekat sini 20 Newton tolak 20 Newton sama dah dengan kosong. Itulah dia masukkan dengan external forces.
Itu yang maksud okay, isolated system kat sini ya. Faham Okay. Bila kita cakap tadi, okay, apa yang untuk semua ni kita masukkan dekat masa-masa cakap tadi. So kita tahu total initial momentum I for initial is equals to P final momentum. Ini awak perlu faham lah, ini konsep dia ni untuk conservation of momentum. Okay, ini simbol ni awak akan jumpa banyak juga nanti adalah di mana ini adalah total momentum ya. Okay, di mana dalam contoh conservation ni kita akan melibatkan dua objek. Okay, untuk syllabus mentally ni memang kita cover dua objek je, tapi dia boleh jadi 3, boleh jadi 4, boleh jadi 5 kalau dia live ataupun masuk universiti nantilah. Okay, so maksudnya contoh kita dua objek macam ni. So kita ada objek A, kita ada objek B. Okay, contohlah ini akan bergerak, ini pun akan bergerak ke sini. So sini kita ada initial velocity U1, ini U2, kita ada M2, M1, M1, M2 tu stand for masses of the object. So satu akan bergerak ke kanan, satu akan bergerak ke kiri. Okay, ini so maksudnya contoh untuk A ni kita akan ada momentum dia, dan B kita ada momentum juga. So ini situation yang pertama. Situation kedua, apa yang telah jadi setelah diorang bertembung A dengan B. Contohlah A dengan B ni, okay, dan lepas diorang dah collide, maksudnya dia collision, maksudnya dia bertembung. So A pergi ke kanan, ke kiri, B akan bergerak ke kanan. Ini namanya collision lah. So kita akan ada mass tetap sama lah, mass tak berubah, tapi kita ada final velocity yang lain, V1, M2, V2. Okay, tapi ingat, so maksudnya ni apa, kita tu nanti dulu. Okay, bila dia cakap untuk the first part ni, okay, apa kita boleh relate balik dengan formula yang di atas tadi. Yang ni adalah di mana ini first one ni adalah melambangkan initial, and this one adalah kita punya final. Maksudnya dia nak cakap momentum pada sini, momentum pada A ni dengan momentum pada B ni bila tambah akan sama dengan momentum yang dekat sini. Okay, kalau kita tulis formula untuk sini, maksudnya di mana kita ada, contoh kita ada P momentum untuk A tambah dengan momentum B. Ni bahagian initial equal to, sebab dia cakap total kan, so kita ada dua objek, so total dia dua objek lah kat sini. Okay, tu equals to dia punya bahagian final pula. Final kita dua objek lah, which is kita ada momentum A plus momentum B. Okay, so kita buka lagi formula ni. Kita buka kat sini atas. Okay, cukup ruang. Okay, di mana momentum A, so kita ada U1 dengan M1. Kita keluarkan formula M1 times V U1. Okay, tambahlah dengan M2 U2. Tapi ada kalau sebab kita tahu velocity adalah vector quantity. Jadi bila ada vector quantity, maksudnya arah dia memainkan peranan. So ingat, kalau dia bergerak, saya cakap kalau pergerakan ke kiri adalah negatif, kalau pergerakan ke kanan adalah positif. So therefore kat sini kita akan dapat negatif U2. Okay, ni tak buat ruang pula. So kat sini sepatutnya equal. Okay, nanti awak pandai-pandai faham kat sini. Sambung kat bawah. So kita bersambung lah untuk bahagian second part, final part adalah di mana. Okay, mass tetap sama, tak berubah. Objek mass tak berubah. Equals to, okay, A kali ni A kita ke kiri. So kita punya final velocity untuk A adalah negatif V1 tambah dengan M2. Okay, kali ni kita punya ke kanan, so positif lah. Sama dengan U kali dengan U2, V2. Okay, so maksudnya nanti bila kita tambah semua ni, kita akan dapat nilai yang sama. So contohlah, saya malas nak kira ni. So you can do the maths lah ataupun bila dapat soalan nanti. So nanti awak akan bila awak totalkan sebelah awak totalkan sini dengan sini, awak totalkan semua kira ni, awak akan dapat nombor sama. Contoh, awak akan dapat 20 sini, awak dari sini pun awak akan dapat 20. Itu yang dimaksudkan dengan total initial momentum dah sama. So unit dia kalau ingat untuk momentum adalah kg meter per second. So unit dia tadi,
So unit kg. Tapi biasa soalan tak akan proof kan. Kebanyakan soalan dia tak akan suruh kita proof kan apa yang dapat sama dekat sini. Biasa soalan akan minta lah suruh dia akan bagi salah satu information ataupun ada information missing. Contoh dia bagi missing information untuk U2, missing information untuk U1 atau movie 1 ke untuk V2. Kena carilah. Biasanya jarang soalan minta suruh kita kira calculate sama ada dia conservation, dia boleh jadi dia suruh proof kan sama ada sistem ni adalah closed system, isolated system ke, ataupun does this situation follow the conservation of momentum. Okay, does it abide by this formula macam tu. Jarang lah soalan macam tu. Selalunya soalan akan minta bagi macam ni, situation macam ni, sama ada dia ke kiri ke kanan ke, dia sambung ke, awak akan suruh dia kira mass ni ke, ataupun dia kira velocity, initial velocity dengan final velocity dia. Tu sebab tu biasanya soalan untuk conservation of momentum ni. Okay, next kita nak tengok adalah, okay, kita cover sikit. Inilah satu contoh. So contoh banyak pergerakan, tapi biasanya melibatkan dua objek lah. So ni kita nak setting situation di mana kita ada objek A juga dan juga objek B. Okay, yang mana objek B ni awalnya at rest, ataupun bila kita cakap at rest ni bilanya tak ada velocity. Maksudnya kat sini kita ada MB, okay, mass untuk B tambah dengan UB. Tapi UB dia kita at rest. So sini kita ada MA, mass untuk A dengan UA. Okay, so A ni bergerak ke kanan. So kita tahu inilah initial. So final momentum after dia orang collide. So kita tahu dia akan bergabung, A akan bergabung dengan B. Okay, so tapi bergerak ke arah sini, ke kanan lah, sebab motion daripada A itu akan ke kanan. So kat sini kita ada steam masa M1, tapi kita ada velocity lah, final velocity V1. B pun kita ada M2 V2. Okay, tapi okay, sekarang ni kita tengok A dengan B ni bercantum. Maksudnya dia bergerak ke kanan bersama, dia bergabung macam tu. Maksudnya bila bergabung ni velocity dia sama. So V1 equals to V2, kita boleh tulis adalah V. So dalam formula ni kita boleh tulis tak payah V1 kat sini, kita boleh gabung je kat sini adalah di mana ini adalah V, ini adalah V. Final velocity, sebab nilai dia sama. Okay, so kalau kita contoh kita tulis formula. So ingat, kita mesti start dengan dia punya basic formula ni. Ini sebab biasanya soalan kita akan ada markah konsep. So ini adalah markah untuk konsep. Maksudnya awak faham konsep dia. Kat sini by formula ni dia dah cakap, maksudnya total initial momentum sama dah dengan total final momentum. Awak kena tulis benda ni. Walaupun final answer awak salah ke apa, at least awak dapat markah untuk konsep. Okay, formula tu dikira konsep juga. Therefore kita ada, awak tulis balik. So initial momentum is equals to final momentum. Okay, so kita dapat satu markah lah kat sini. Sekarang kita kembangkan formula di mana awak boleh tulis, nak satu-satu boleh awak macam buat kat atas ni, awak kembangkan pada PA dulu, PB, PA, BB, final semua ni kan. Okay, tapi awak boleh pecah terus kepada M1, V1 semua. So sini kita ada M1 kita ada MA UA tambah dengan MB UB sama lah total dengan MA V. Ni sebab kita sama tadi, atas tambah MB V. Ataupun senang kita boleh tulis formula sebab V yang sama kan. Jadi awak dipadam ni, bracketkan dia dengan V kat sini. Therefore, tapi kita tahu kat sini tadi UB kita ni adalah kosong. So kita boleh terus formula dia adalah dari mana MA equals tambah UA equals, yang ni dah jadi kosong. So kalau kosong kali, walaupun MB kita ada mass, tapi sebab velocity dia kali dengan kosong jugalah. So kita ada MA tambah MB
times V. Okey, biasanya mungkin soalan akan minta initial velocity untuk A ke ataupun final velocity, tapi dalam ni soalan akan minta kira kita punya final velocity. Okey, boleh clear? Ini contoh-contoh kedua lah. So awak just perlu hafal yang sini, bentuk dia kat sini je, yang ini. So total initial momentum dengan total final momentum adalah berbeza. Okay, so ada main peranan juga macam tadi saya cakap, positif negatif tu pergerakan kena betul. Okay, alright, ini adalah dua contoh lah. Okay, next kita nak tengok adalah di mana untuk the last part for this one adalah di mana kita nak tengok inelastic. Kita untuk collision kita terbahagi kepada dua. So untuk collision kita ada collision pertembungan tadi lah. So collision we have two parts, di mana kita ada inelastic elastic di sini. Okay, satu lagi kita ada inelastic collision. Okay, okay, apa yang membezakan elastic dengan inelastic collision ni? Okay, ni by definition ini kita dah boleh terangkan dia punya formula. So untuk elastic adalah di mana, okay, kita punya kinetic energy adalah sama. Kinetic je, tulis ni kinetic energy ni untuk initial adalah sama dengan kinetic energy final. Macam sama dalam macam ni, cuma tadi adalah momentum, tapi kali ni kita panggil kinetic energy. Tapi nanti terangkan lebih apa itu kinetic energy. Yang untuk inelastic collision ni di mana initial kinetic energy adalah tak sama. Ni total lupa total. Okay, total kinetic energy in initial adalah tidak sama. Itu beza dia sama dengan kita punya kinetic energy untuk final total energy. Itu yang membezakan elastic dengan inelastic collision. Biasa kadang soalan last kali awak dah buat calculation, dia akan tanya, okay, ini ada inelastic ataupun inelastic ataupun elastic collisions. So awak kena buat perkiraan kat sini, tunjuk perkiraan macam mana awak nyatakan ataupun awak ada sebab nak tentukan apa dia ni inelastic ataupun inelastic collision. Okay, so bila cakap pasal energy ni, so kita actually energy ni kita terbahagi kepada dua. So energy ni tak apa, nanti kita akan gabung untuk chapter 5 ni, tapi just nak bagi awak faham apa itu actually energy. So energy kita ada dua form, di mana kita ada kinetic energy, ni yang basic punya lah, dengan potential energy. Okay, di mana kinetic energy yang kita mainly kita nak tengok kinetic energy lah. So kinetic energy adalah formula dia, ni K, ni adalah P lah. So kinetic energy unit dalam joules, ini pun dalam joules. So kinetic energy samalah dengan half mv squared. Okay, sama je, quite similar formula dia dengan momentum. So basically anything yang ada mass dan juga velocity akan ada kinetic energy. So kinetic energy basically any object yang bergerak, yang ada mass dan juga bergerak, ada velocity, akan ada kinetic energy lah yang terhasil. Okay, kalau kita cakap pasal potential energy ni mainly kita melibatkan dia punya tinggi ke apa ke. Contoh, lagi tinggi objek tu berada ke atas kan, maksudnya lagi tinggi potential energy dia, melibatkan gravitational gravity lah benda tu. Tapi nanti tu cover nanti selain. Just bagi awak basic knowledge on that. So inilah general formula untuk kinetic energy. Okay, bila mana nanti contoh lah awak dah kira dia punya momentum tadi kan, macam tadi kita ada initial, kita final kan. Ini dengan ini. Di mana kalau contoh kita kira elastic collision itu kan, macam tadi kan, contoh kita kira untuk untuk part yang atas ni, soalan yang atas ni. So kita ada KI. Untuk kita kira yang soalan yang pertama macam ni,
Yang tu untuk kalau kita tengok untuk soalan ni yang bahagian ni, okey, dia punya kinetic energy kita sebut kata, okey. So kita ada KR, kita tulis balik formula dia, total kinetic energy initial samalah dengan total kinetic energy final. So ini just kita buat je, tapi biasanya kita tak tulis macam ni. Sorry awak kira terus dulu untuk kinetic energy initial. So kinetic energy sama dengan half m, sebab initial lah, so maksud kita pakai dia punya initial velocity lah. So u1 tambah ni squared tambah dengan half m to u2 squared. Okay, and then satu lagi untuk total energy final, half m1 v lah, sorry, final velocity v1 squared tambah dengan half m2 v2 squared. Okay, so awak kira lah untuk this part, and then awak kira untuk final part. Tengok kalau dapat dua nilai yang sama, contohlah awak kira dapat sini, awak dapat dalam 50 joules, sorry, 50 joules. Okay, yang ni KF pun awak dapat 50 joules. So equals lah dia punya initial dengan final dia. Therefore kita boleh cakap dia adalah elastic collision. Okay, di mana inelastic pula? Kalau contoh awak kira kan, biasanya final akan kurang. So biasa contoh awak kira nanti, tiba awak dapat initial 50, final lagi kita dapat, contoh kita dapat 30 joules. Okay, ini maksudnya final dengan initial dia tak sama. Therefore kita cakap dia adalah di mana, dia adalah inelastic collision. Okay, nak terangkan sikit dari segi konsep dia, apa yang terjadi, kenapa tak sama. Di mana, okay, macam kita cakap tadi, ini energy kan. So untuk the whole system, elastic dengan inelastic, energy is conserved. Maksud bila cakap kita pasal conserve ni, maksud initial dengan final adalah sama. Okay, therefore energy initial dan juga energy final tetap sama. Macam untuk kita tengok ni, kita bincang pasal inelastic Okay, inelastic di mana kita tahu energy is conserved. So energy in initial is equal to, okay, total energy in initial samalah dengan total energy in final. Okay, kecil sikit, sekali pula. Okay, tapi sekarang ni macam saya cakap, dalam energy, bawah energy kita ada dua, kinetic dengan energy, kinetic energy ataupun potential energy. Di mana bila macam in this case ada initial dapat 50, kita punya final dapat 30. So actually kita, kalau kita kembangkan dekat sini, so initial kita ada kinetic energy. So kita ada kinetic energy initial equals to, sepatutnya kena ada kinetic energy final equal, tapi sekarang ini tak sama. Kan macam contoh tadi kita dapat sini 50, tiba-tiba sini dapat 30. Mana yang lebihnya? Sepatutnya kita kena ada lebih lagi 20 kan. So yang lebih 20 ni joules ni adalah actually melambangkan dia akan jadi, dia transfer dalam sebagai internal energy. Sebanyak 20 joules tu. Ni contoh yang ni lah, bukannya by default 20 joules Saja nak cakap just ini. Maksudnya lagi yang terlebih tu, yang hilang tu adalah dia hilang dalam bentuk, sama ada dia bentuk dalam heat ataupun bunyi, sound. Okay, maksudnya contoh ada pelanggaran kan, dia dah bunyi kuat kan. So dekat bunyi tu actually adalah dia dah hilang sikit energy dia kat situ. Ataupun benda yang panas ke, ataupun yang meletup kan. Okay, maksudnya partial of the energy ataupun part of the energy dah hilang dekat dari segi bentuk, sama ada heat ataupun sound kebiasaannya lah. Sebab tu dia initial dengan final tak sama bila collision dia. Tapi total energy tetap sama. Macam ni, dia still energy. Sebab tu kita cakap ini energy, ini pun energy, ini pun energy, ini pun energy. Cuma jenis energy dia tidak sama lah. Yang kita nak tengok dekat sini adalah kinetic energy. Kita nak tentukan elastic. Total initial kinetic energy dengan final kinetic energy tak sama. Okay, boleh faham ya? Okay, so far itu untuk bahagian 3.2, untuk bahagian definition bersemula. So later on kita akan tengok lagi banyak examples kemudian.
Alright, thank you.